Komið sæl. Í þessu vídeo ætla ég að sýna ykkur aðflug og lendingu á Ísafirði sem að var svona með skemmtilegri leggjónum í sumarferðinni 2021 með fyrstfélagi Reykjavíkur. Hér eru við komin inn í Ísafjörðinni. Ísafirði rættu og 13 vilar að koma til lendingar. Þetta er lendingar Ísafirði. Það eru rosalega mikil talstöðasamskipti þegar það eru 13 flugvilar að fljúga saman og menn þurfa að passa upp á að vera ekki á nálagt hvorum öðrum og já, það bara, já ekki stress, sérstaklega fyrir gaur eins og mig sem nýkominn sóló og lært sýkt, rosalega lært sýkt Ísa, þeir eru flugur að bjóður, hérna Já, það eru 14 velar að koma þér inn til lendingar, ok Jó, það eru að bjóð Það vísu 13, það einn eftir Já, ok Jó, það Þú endur rátt að tegur á 12 mútur, enginn fyrir bröð Takk fyrir það Þetta verður bara snert í undingar Íli, þú verður meira hérna hægra mín Ok Þetta verður að lenda eða bók, það verður bara að lenda Íli, það lýður sem eigi bænum og Íli eins og bara strandningina og einn maður svo Það bara aftur á veginn að fyrir því Það ekki búið Líkilegt að fara henni yfir Það það Og stúrkar Það sem að fyrir Lýri, meira hægra með Þú kemur henni til Það kannski að netta hérna og taka Það taka spottið alveg og fyrir það og skoða það hverju Jó, gerir það Já, það þarf að það er bara stundstopp Það fullstoppa Ísafirði, fullstoppa Ísafirði Ég beygir ekki inn á rampinn því ég haldi það aðeins áfram þannig að hinn ekki byrja Og víkir til hæri Það vinkir 80 gráðu 12 mínútur Og svo þegar við förum þurfum að byggja plan hérna út í fjörðin þannig að frammi á skemmtiðarskipinu áður við klifrum Og set fulla flaps á Nei, þarna erum við að fara í þverleg Alveg æðislegt að búa þarna Þetta ekki aðeins bara, Svenja Hvað segir? Aðeins áfram bara Fylgstu að þetta regnir í mig Ok, þarna er ég að fylgjast mér hraða og trafík Þetta er framfyrir þarna bara Og ég ætla að lenda mjög Hvað ég að segja, nálægt endanum á brautinni svo ég geti hreinsa braut sem allra fyrst og verið ekki fyrir öðrum flugvélum sem eru að koma til lendingar Þetta hlýtur að koma til lendingar Fyrir að peginn á lokastefnu Passa hraðan og trafík 7-0 rimur Ok, nú erum við komin upp í lokastefnu, lítilli hæð Ég ætla að vera fljótur og komur út af brautinni þessum ég svona lágt og ætla að lenda alveg á páendanum á brautinni en þá önnur vel á braut fylgis ég stíft með braut og hraða lendur Þetta var æðislegt Þá bara komið sér á brautinni B73, rým braut
Falcon í yfir. Nei, er ekki formaður klúbbsins bara hérna? Ó, vísa mann vegi, já, já. Ekki að ríma takar, vel á eftir. Jeps, svona var þetta. Þetta var æðislega skemmtilegt og hérna, takk fyrir að horfa. Þetta að lefna saman, eftir og... Vonandi hafðu þið gaman að þessu. Allana, fannst mér þetta æðislegt.